phwrwngna hai si. A jorao ang rajnoitik khainai, nwng tam party khaibo, nwng o haiti party khaisa de nwng Udaipur misil thangnai tongma, a kok ta sadi sabdan. Sabdan khlai sai kwlang thango. Nwng onno party khlaisa de, nwng BJP party khlaisa de, tei oro Tipra Mothani lukuthum pandao nwng thangnai, nwng Tiprasa ya de. Nwng Tiprasa ya de, o hao achaiya de. Nwng khe Delhi da achaina? Nwng jodi sak sakno Tiprasa hwnwi nwng goseina kha hwnkha khe, Udaipuro 3 tarik April kuthum thani nwng Tiprasa wngwi kuthumwi nai hai se. Nwng CPM khai tongthung, nwng Tiprasa ya de. Tripartite Agreement, Tiprasa Accord, jokhon bastobayon wngnai, jokhon implement wngnai, a jora nwng hai Dipthona Jamatia CPM khai hwnwi nono bad de rwno. Bad rwya ble, nwngbo Tiprasa, nwngbo kwthang tongnani odhikar tongo, nini survival, nini existence dorkar tongo. Nwng kwthang tongnani odhikar tongo. To kwthang tongnani odhikar no nwng uansuk kha hwnkha khe, a dino Tipra Mothani panda ya, Tipra Mothani lukuthum panda ya, Tiprasani lukuthum panda se hai se. Tiprasani lukuthum panda. Je bo jara rajniti ni mung bai borokno baknai, borokno groupism swnamnai, itihas sakhi tong rwnai hai se. Nukhuna, ek somoi sathai kwlai kha, jodio IPFT ni dabi kaham tongmani, Tipraland hai khe ba alada rajyo chwng lekha rwngya, bebsa banijyo rwngya, rang puisa kwrwino alada rajyo khe thangwi rwdi, dabi kaham tongmani. Jodio ang IPFT khaiya, hai phano a dabi no ang support khaio. Tiprasa kwbangmani support khaio, ang haino. Alada rajyo ma kha khe chwng simi tongwi mansinai, chini odhikar no chwng properly, sothik bhabe chwng implement khaina sujok mansinai. Gosai tongmani. Kintu jara leadership khainai, jara netritwo rwnai, borok kwchang kwchang tongwi manliya. Borok biyang ya biyang lama naitukha, borokni sartho siddhi no chinta bhabna khlaikha, o jora hwnkha hwnkhe komorwi thanglai se. Jotono nukha na ani se swkang sanai bo salangkha. O Ompi o IPFT vote bachawi record khlaikha, record songkhok vote manwi tini IPFT ni MLA wngkha. Ebong ei IPFT MLA record vote mankha, 18,000 ni besi vote mankha. Belai record kaham wngkha. Kintu 5ta bosor guri phaimani pore bwswgo soikha matro 2,500. Kahan se kahan tak pahuncha hai. Boroni boro jaga sogwi kha, aboni ortho wngkha jaisa karni waisa bharni. Jemon kormo temon phol, jesa jeta khlaimani aboni manu ta Tiprasano sogok kha hai se. Chwng Tipraland tobonai, alada rajyo rwnai. Kintu biyang thangbai kha, montri kwnwi chalai kha, hai kha montri khoroksa chakha, Tiprasa no Tipraland ni mung sanani tei lachi pai kha. Lachi ma thang kha. Tei bini neta achaio, Tipra hao achaiya wngya. Tei bini neta kaham, tei bini neta kotor achaio. Nirok sai man khna, Patal Kanya hwnkha hwnkhe ekdom record. Tiprasani bisingo ekjon dynamic leader, Patal Kanya, our land, our right. Ani ha, ani sason. Sakha ble? Yes. Tipra hao obo o kokthaino kebo kari se manya kho. Ani ha ani sason, ani hano ang sason khainai. A kok kebo neta se sai manya kho. Kintu Patal Kanya khoroksa sakha. A jora chwng support khaikha. Sudu chwng simiya. Joto borokno support khaikha. Tabuk se neta kaham achai, tabuk se neta phan gwnang achai, kolija gwnang neta achai, tabuk kholai kha bole. Ebong bo tabuk sana chengkha, our land, our right, Bangladeshi go back. Sakha, Tripura rajyo ni jara phatani hap phainai, borok nijeni desa phirok thangdi. Abono serai serai. Sakha, slogan khub bwsli kwlaini ja slogan tongmani. Kintu tamung thangkha. Tripura rajyo o jokhon gonotontro phaimani ulo, rajtontro thangmani ulo gonotontro phaikha, a jorao 11 jon, 11 jon mukhyamantri chakha. Abo ei 11 jon ni bisingo sob chaite chwla kaham, sob chaite naithok chehara Biplab Kumar Deb. Paikhna ble bo jaga sogwi kha Patal Kanya. Kintu ek somoi tongmani Biplab Kumar Bangladeshi go back. A kok sabo sakhna, Patal Kanya sable. Abo Tipra Motha saya, Bangladeshi go back, our land, our right. Patal Kanya no sable. Kintu besi din tongwi manliya. Tripura rajyo jotojon mukhyamantri hoise Biplab Deber moto chehara sundor ar dekhse na. Biplop da sola kuluk sa hai pai wngkha ble. Sola hai thangkha. Tabuk siring paikha ble. Siring paikha. Ek somoi sakha, jara ST khlaiwi, jara pahari khlaiwi, wansa bai kaijak kha hwnkha hwnkhe boni ST certificate cut khaidi. Sab sakha ba, Patal Kanya no sao. Patal Kanya no kok thai chengo. Jodi pahari khlaiwi, non pahari bai, non ST bai kaijak kha hwnkhe bini certificate kandi, ST certificate. Bole swbano nakhna. Tabuk swbano nakhna Patal Kanya. Rajasthan ni non ST, hai khe ba pahari ya ta, bukung kolok ta, Rajasthan ni chwla bai kaijak pai hamle. Tole leader ni bisingo leader different tong hai se. To abo wngkha political leader, abono hwno rajnitik neta. Abo hwnkhe rajnitik neta, kintu bubagra hwnkha hwnkhe abo rajnitik neta ya, Tiprasani neta hai se. Tiprasani neta. Ei Tiprasani neta obono sao, ani Tiprasa kwthang tongnani nangnai. Ani Tiprasa manthai manani nangnai. Abono tripartite agreement. Abono Tiprasa accord. To aboni bagwi se thansa chapjak di, thansa chapjak di. Khorang kwchwi chirikhok tong ble bubagra. To chwng sikha, chwng porasuna khaijak. Rajniti ni chehara tongmungno chwng jothesto buchi najak. Ebong ei Tipra Motha o tabok 80% borok tini jara leadership khainai, 80% leader tini educated hai kha ba sikhito. Tini oro sadhana nangkha, chwng sai mankha, bo dol bomo hai khe dukarwi thangkha, bo dol bomo hai khe chwngno phemlok thangkha, ani hasteni borok rok hoirani sikar wngkha, to tei wngnani nailiya hai se. Tei wngnani gosiliya Tiprasa rok, ang yok soma mana nangsinai hai se. A jagano tini 78% thansa chapjak kha, development kisa kisa khlaiwi tini rohornani nangwi tongkha hai se. Ebong chwng jodi 100% jokhon chwng chapjaknai, a jora hwnkha khe ani seswa abhi jo chehra hai, ye chehra nahi reh payega.